Shalom madihita manginang marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tunopalangi dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhan Yesus, ianggo poda na diau, dangau na punasa, poda ni namar suruau doi, molo adong manang ise na mambaen lomo ni rohana diamai, boto onni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuatao ni sian roha-rohaku sadiri. Songon na didok ni surati, akka batangaik na manguludo, mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo naso atu dosan, jala pardenggan basa, ro disaleleng nileleng lado asini roham, mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti ho hamisian nasalaon, sahat ro disadarion, pujion nami maho,
ala naung sahat Tuhami barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami Tuho, ala di bagasan dame do hasonangan di lean ho hatam na badiai. Saya si maroham, urupi mahami mangulaw na didokmi, asahot rohanami, jala terparange hami parange na badia. Saya jari, jala pai baru marohanami, asalamias rohanami dia susudah di bohal nami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, imasian patik na palimahon, sahat ro tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho jalaleleng mangolu, ditano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawah, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Atong rak mangidogogo mahita tu debata labangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Maredehita sian nomor 420 sada.
Botima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale tuan debata amanami para siro na sumurung, napungudo hami di jolo martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido, say asima roham mida sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhut na, say sungguli ma rohanami, asamuba rohado pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosa. Sato kido huhatidak konho, alay papungo kumaho muse, marhite-hite aka asini roa godang, tangan ni pabiar ni muruku, hutabunihon bohoiku satokin maradopoko, alay marhite-hite dengan basa, saleleng-leleng na asini asiaku doho, nina Jahoba si paluaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur NHKBP.
Mari dehita. Turpu epistel di minggu tasadarion imana tarsurat sian poda bidu 25 mamuka sian ayat 2 saat roh di ayat onom tajahama marsikap soring. Hamuliaon ni debata doi manggoimihon hata alai hamuliaon ni aka raja doi sumulikit hata. Ikon sirangado aka tak-tak sian perak jala ruar ma ula-ula na arga baenon nina padopa. Unang patongam-tongam dirim di joloni raja jala unang jongjong ho tu inganan ni halak na balga ido sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin.
dakon ma ha porseot tai songon na di hati dakon ni dongata sa porseon di sandok portibon rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sa tudosan na tuno palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang so abubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubuan watoru dun gitanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogona sa tu dosani disima ibana pa imamulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namandok mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate doho dia ngoluan na sora sudah amin. Kor gabungan ama
Shalom. Titing nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu 11 Dung Trinitatis 31 Agustus 2025. Goar Minggu doho topik ni Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu 10 sada Dung Trinitatis. Hatulu sadaon ni debata doho topik ni Minggu. Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng ni lelengna. 2. Pangebation huria. Di Minggu sadarion borhak do paduan suara Ester mangebati HKBP Nazaret Resort Simalingkar B naniuluhon pangula nagotiki tatanya koma dengan merdalan pangebationi. 3. Pajak konon gabe ruas nagok. Di Minggu sadarion perminggu pukul 6 di Batu Pahuriatta do pajak konon gabe ruas nagok inata Priska D Borusinaga dung gabe ruas perguru nasida Salilengon tinggal nasida di lingkungan pensiun 1 Gang Sekata sektor Walu. Obat ibadah padang sektor obat di hari Jumat tanggal 5 September 2025 Patupa ibadah padang do ruas dohot perhalado sektor obat Nihuriatta maringanan di Tommy S. Janggel Namorambe na niuluhon ni pangula nagok tiki tuhat tama nama masuk-masuk ibadah padangi. 5. Retreat Dewan Marturia di hari Jumat 5 September 2025 Patupa retreat do Dewan Marturia Nihuriatta Nandi dohotan ni sude seksi ditoru ni Dewan Marturia, song leader, worship leader, pemusik, dot shotman, retreat di Batupat di Monaco Park si biru-biru, nani uluhon ni pangula nagok tiki, tuhat tama nama masuk-masuk retreati, onom, pertangyangan naposobulung, di hari Sabtu 6 September 2025, pertangyangan naposobulung di Batupa di Bagas ni si Jonathan si Hombing di Jalan Amal masuk pukul 20 WIB atau pukul 8 di Sosoho Masude naposobulung ni Huriatta Asaria rotu pertangyangani konser mini pujian dan angklung sekolah minggu di hari Minggu naro 7 September 2025 di Batupa Huriatta do konser mini pujian angklung dohot bajar sekolah minggu ni Huriatta dalam nasida mangido sakap lao pengadaan alat pendukung pakobasion atau laptop dohot program sekolah minggu konseri di Batupa dung sidung per minggu pukul 8 dohot pukul 10 lasma rohatta manupai huhut manuor bajar nasida Laos pinabito tohom matu akka sekolah minggu na terpilih tu konser do nama dohoti ibadah pukul 8 do pukul 10 anggona asing hot domar sekolah minggu di kebaktian sekolah minggu pukul 8 di gedung sekolah minggu. SK mutasi pendeta fungsional hobar surat keputusan ketetapan narosian kantor pusat HKBP nomor 696 garing PDT garing SK 07 2025 taringot mutasi ni padita fungsional ni Huriatta pendeta Rocky AP Simamora STH Emsos gabe padita fungsional HKBP Resort Pondok Gede Distrik 19 Bekasi siani songonon ma partondingna di hari Minggu pukul 7 September 2025 di HKBP Mertading Hata di HKBP Maranata di hari Minggu tanggal 10 September 2025 pangojak konon ni Padita Rocky Simamora di HKBP Pondok Gede di hari Minggu tanggal 21 September 2025 ulaun Pabro Hatton pendeta Rocky Simamora STH Emsos sian HKBP Resort Cinta Damai dot pangojak konon ni Padita Roni Saputra Siaturi STH
Padita fungsional ni HKBP Resok Teladan. Gawe padita fungsional HKBP Resok Cinta Damai. Tatangnya koma asa dengan merdalan ulauni bain sangat dituata. Sia honarut permahaniod pamisangon huria. Nama muka minggu sadarion honarut permahanion pamisangod do amatta Robinson Sibarani ruasian sektor 5. Alamar bagas sosian pangatoyon ni huria. 10. Sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di mingguta sadarion sian andoni marpau. Mau lihat di pasat huriata turuas na pasaton sumbangan bunga altari. 10 sada. Perhalado nang ruas na marsait do na pemulian. Na barjolo Somanagam Silalahi, perawatan di Rumah Sakit Sara Sian sektor obat. 2. Anggiat Julius Raja Guguk, perawatan di Rumah Sakit Putri Hijau Sian sektor 5. 10.2. Selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai, Resok Cinta Damai Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh. Dohot perbagason tuhamu saluhut perhalado do ruas neuriata mulai tanggal 25 Agustus 2025 1 Agustus 2025 sadarion saya diramoti tuata mahamu di leo gajang niumur jala tuata masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang perdagingon diaka ulau muna torop dina marulang tahun godang na 30 palak na parjolo insinyur Sapuran Maju Sihobing tanggal lahir 24 Agustus 1947 umur 70 tahun sian sektor sada patolu pulo nopon Pio Eleanor Mauli Butar-Butar tanggal lahir 28 Agustus 2024 umur 1 tahun sian sektor sada. Saya diramoti tuata mahamu di Leon Gajang Niumur do di pasu-pasu mahamu di akka ulam muna hahtani hotu hatta nama dok di poda tolu ayat 10 di tangan siamudo Gajang Niumur jala di habirang nado hamorao do hamuliaun ima titing nama masa di huriata di bagas saminggon.
Amin ide batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramu hati-hati doh pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta siak kami saluhutna nama kubasi huriatta di minggu tasederion pinasa matwamu saluhutna selama hari minggu mari tasaluhutna. Horas madihita. Hatani debata turpuk jamita di minggu tasederion di minggu pasapuluh sada hondung Trinitatis 30 sada Agustus 2025 tersurat sian Heber biddu 10 tolu ayat pitu sahat tu 10 pitu Heber 10 tolu ayat pitu sahat tu 10 pitu songonon mahatani debata payut hamuma di bagasan rohamu nabi. Ingot hamuma akan manguluhok kamu napabuahon hatani debata tu hamu ujung ni pardalanan nasida maberek kamu jalati ruhamu maha porseaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari songoni saderion los ido rodi saliling-liling na. Unang maolo hamu elailaon nipu dan naragam jalan lain. Ay patut do marhite-hite asini roha gabitu guroha. Nda marhite-hite parpanganon na sumarguna diakan na mangaradotisa. Adong do dihita langgatan dang marhuaso mangaton siani akan namarhalado di udung-udungi ay di balian ni parsaurani do ditutung sibuk ni akka dorbia dung dibuan situan ni malim mudaritu bagasan bilut na badia ala ni dosa songoni do lang Jesus di balian ni harbangani do ibana marsitaonon asa di parbadia ibang soi marhite-hite mudar na sadiri di bahini tadapot ton maibana tu balian ni parsaurani mamorsan haleaon nai ay danga dong dihita di son hutanahot ali duduli rohat tadona rosugut marhite-hite ibana mata peli hontok tong tu debata pelian puji-pujian ima parbue ni bibir akan namarhatopot ton gowarna alai unang lupa hamu mabahin na denggan dok bangulaon asini roha ay di halomohon debatado akka pilihan na sunguni. Tangihok kamu ma akka na manguluhok kamu jala oloy hamu manasida. Ay nasida do majagay tot di muna laos nasida do maralus sugut. Nang mamarlas ni roha nasida disi unang mardongan hoy-hoy ay dang ulimunay. Ido yang go saatna. Hamuna kamanami na nami do kadongan na hinahulongan di bagasan tuhatta Yesus Kristus sahak mahita tu zaman na tergoar serba cepat jala sehatok mubauga. Godang doa perubahan na tajalo di bagasan pardalan lingolutan ng sigano pari. Nejolo karijo ginuaran ma karijo fisik offline. Nuaing ngabuy karijo online. Work from home ninna karijo siajabu makarijo isaluhutna berubah do. Najolo akayana kota tung netua-tuana do dihaposi gabi haporseonna tiruan yak kayana kotna tiki mekmet aledung lambalga lamagodang ibana berubah bengoluna dang netua-tua ibe nagabi sipiopon di bagasan rohana. Jalan ng pola tersunggut hita siadong do na akayana kote mohon maaf na mungkin sudah mulai keluar sia jalur ni hak Kristenon ala ni hak perkembangan waing. Teknologi pesongoni do amanginang. Najolo belga-belga do tipi. Tipi tabung dengi. Marniang doang gozolma. Nuaing tipi lam tipis. Jolmai do la mok ido mergatti do dangikan ido mergatti do sudi berubah do sudi do kalan nasi na padita pesongoni do boy do mergatti boy do marlauro ido ikoni do dah esune bu itu rus debeh ay guarna pesending pastor na ditongos do pedita tu launi na ikon uduk do tu parsuruan ni uluan na isi uluan na
Kristus ido uluanna. Sudido bergatiak kau manginang. Mula tergajang pejamitak ku sehelion marpamuati marohamati. Toy mak. Ido ubahin molo sudido margatiak kau manginang. Jol mabui margati satokin diingot tidak satokin dihalupahon teknologi boy bergati do kalan nasingna ale sadado nasobui muba nasobui margati do kalan nasingna nahot natuari sederion rudi saliling nililingna ima Kristusi do nahot najadi uluan di tonga-tonga ta. Satu yang pasti yang manginang, ketika dunia semua berputar, kondisi semua berganti, hanya Yesuslah pemimpin sejati dalam kehidupan kita yang tidak akan pernah berganti kesetiaannya, kebaikannya, pengasihannya. Laos ido na nang tawereng marhite turpu jamita di bagasan obbason. Taringok tungulu ni halak Yahudi nang gabe Kristen. Ido. Bohado halaki Majamoton mempertahankan Kristus hidu nagabi uluan menguluhon di bagasan nguluna digosa-gosa mana sida diela-ela dipahata-hata ataratar dibuan ma songon akar ritual ruhut hasomalan na jolo asabui mulak musin na sida tuak kapangalahon na joloi pangalah hasomalani gabi guga roha anggo sabitas hirana porsia na sida tu Jesusi ali alan yakka pangelai-laoni alan yakka namasai do kalan nasingna olan alani haulioni boy do muba satokin saluhutna ditiki porsuk ngoluna hirana godang gosa-gosa Kristusido si jopa jojoonna ali dumro ka haulion na parsatokinani dan gabe Kristus be pamusatan ningoluna nong gabe gatti na matuna asin. Ido mo ubahin makana adong do hiya hubahin sada analogi songonon. Borha ma parpesta sian amplas. Neng marpesta tutarutung. Sa mobil. Borha mahlaki sian amplas. Ale jolo mamulus sian si bulga mak. Adorang borha nesida. Adong mahalak na di terminali madok. Neng tu dia hamule. Imadah neng marpesta. Hati-hati dah mulai apalagi di Batu Lubangi botamu do Batu Lubang enamu dum dohamu dam itu apalah holani hurok kod deba itu asadong dingot tamu itu deba itu dang adong benon nama dok tamu songoni Batu Lubang dangi jadi di dok masongoni enama hole aimadah adong do pina baru kecelakaan di Batu Lubangi. Hati-hati mahamu ninna. Beh, tersonggok mahalaki nasa. Beh, nalau marpesta do hita happy marlas niroha happy gebe melayang nyawa ninna dok kalaseng. Di bagasan hata huton mahalaki borhat. Di bagasan hata huton borhat. Atar manjonoki neng batu-batu lubangon ngamulai marit di behalaki. Ikut Yesus dodo ngaku ikut nangek betong perjolut tong. Atar neng jono na tu batu lubangi lam di pagogo ikut Yesus dodo ngaku ngamanyo tu batu lubangi lam di pagogo medde latibo ikut Yesus dodo ngaku hape dung lopus madung mamulus masih batu lubangi bergati medde habang birit akawangin nang ayo lo dosa tokis songoni disi na porsuk na rotu ho gabe say Kristus ima pangasahonon mo tolong Tuhan tolong tatap na posomon tatap au Tuhan hapi ditiki Roma aka pangomuan tuho unang-unang marminggu pehodak kaya anakon mudang toguon mo disido terjebak jauh di Kristen itu haulion na parsatokinani ido ubahen ditongos masuraton laho asa margogo na sida biar mereka kuat margogo mamiot akan namasay alani adong dua si pio kotak kamanginang makita turpu jamita di bagasan obbaso na parjolo olo di uluhon jala mangihuton proses ido ubahin di dok nakin di bagasan turpukon ingot hamu maakan na manguluhok kamu jadi sudido halak boy manguluhon ali kemudian udut ni hata di dok
napabuahon hatani di bata tuhamu. Jadi ikon mardongan hatani di bata do. Angguadong do halak menguluhon so mardongat ton hatani di bata nong salah deh. Nong salah deh. Ujung ni pardalanan nesida maberek kamu jalati rohamu maha porseon nesida. Rata-rata doon dipaingot ala nang merujung ngolu do akan menguluhon nesida ima aka apostel aka martir nang mati ala ni barita nauli. Ala ni holan sikkat ni debata do nesida. Sikkat ni debata. Nebabuahon. Nesida do namanuan. Ido makana didok do Apolos do Paulus parhitian ni debata do. Ido makaya adong namadok di editor puki audo manuan Apolos do pabornokkon alai anggo debatado na patubuhon ninna lapatan na holan sikak na do hita pesongoni do kamanginang akka hita do sikat parhitian ni debata menuat tonak kanading ganto kagelengta menanam yang baik kepada anak-anak kita amanginang. Tidak selamanya anak-anak itu sama kita dan seterus ulo do borhak nesida, tapi satu yang pasti kamanginang si peopota adalah manang tu dia pehalaki mangalak kehaduan manang bersogok manang adiga pe setok tong do diingok nesida debata diingok debata lapatan na diingok peho alana memang diajar hokodo hatani debata engkau memberitahu mereka tentang firman Tuhan ikonido. Jadi hata ingot hamu na menguluhok kamu tuk pedi ingot hamu alaniaha alani Tuhani pamusatan na isi tutuhani ido makana di dokot di ayat 10 pitu di bagasa turpukon di dok tangihok kamu ma na menguluhok kamu oloi hamu manesida ay nasida do menjaga itu dimu na marsugut ikonido tangihon ayat 10 alu pedi dokot do tangihok kamu mahami. Jadi ditangihon, ditangiyakon. Ikon itu diingot, ditangihon, ditangiyakon. Jadi surah sedetik yang misalnya sengonikan, do diingot tamu siapa pedita si mamora misalnya contoh ni kan, anggo pedita i, so melues sian lap tangan me, unang sengoni, holan anani si hubud do lap tangan tu gijang, si holan odo tong siokok kamu gitu. Anggo pedita si mamora sama diingot lucu-lucu nih ndak makanya hiado adong salah situata pas adong acara pertanyaan nesida disukut do ai dua pepet ditamuna dua disido pepet ditabutar-butar olo nah sedang naik isi teh warne pepet lucu-lucu dan nagai pepet lucu-lucu dotong diingot dan nagai goar dan nagai margana alani molo dingot tamu ingok malani Tuhani napa buahon hatane adong do ketidak sempurna namang inang adong do dang sempurna sudihanion situ pe adong do naso sempurna hamu pe adong naso sempurna ale di bagasan ketidak sempurna ani ingok mak hatani di bata do nagabi pamusatan di bagasan guna napa buahon hatani di bata ido ingot tangiakon atiak kainang kamang hiado ditanya kok kamu kasih tua muna asindang dia lusi na boharo hiado ditanya kok kamu kasih tua muna kainang ama adigan di pertangyangan IP halaman jabu ya teh tanya kok kami maka situanami Tuhan pasu-pasu mak gitu. Holan itu kan ayo udah mana tarhona mang manangnya ko situanami diri nami speso tartangyakot tangyakok kamu asa margogo di hagaleonna. Jadi mendoakan orang tidak salah, didoakan yang bagus. Itu. Hiaro ditangkap kamu mau? Halah. Oro do sunguni dia holan nah dua mang ucapan adalah dua mang ninna hidup baik ma naroha baik ma tangyakon
ikon rak marsitangyangat do hita dia kana masa asa toktong ma diingot asa seluhut na pamusatatta tu debatado pamusatan mingolutta buasa gabe ibana pamusatan nakamanginang buasa gabe ibana pamusatan mingolutta buasa seganuk akka pamarita honotta parebiot tamanang bohape pangula honotta ikon ibana do pamusatan di bagasan ngolutta idu maka nakid didok di bagasa turpukon didok do nakid dison adong do dihita langkatan dang marhuaso mangaton siani akan namarhala do diudung-udungi sutung salah mangalapati jadi Jahudi Kristen guga rohana lahomula musetu hasomalan ruh nesida najolo. Mereka mengalami sebuah persoalan karena orang Yahudi yang menginginkan mereka kembali kepada kebiasaan itu, kepada dosa itu, kepada kebiasaan yang lama itu, untuk menolak kebenaran itu, meracuni mereka. Ido makana ubahen do dibalian ni harbangan. Jadi mulu adong do pamilian najolo, pelean si pasahaton di bagas joro, anggo sibuk ditutung di luar, ale yang gomudar dibuan do tu bagasan. Buasa di dok dang boy mangaton di bagasan udung-udung ala tarihok do pihak kasih tuan malimi di hasomalan najolo. Ale Roma Kristusi. Marsitaonon maibana dia menderita di luar gerbang buasa hidup luar gerbang ala di luar ni Jerusalem songon inganan ni parsobaud do ibana tersilang di dia di Golgata dia enggak mai songon di luar ni gerbang lu bisiani molo mudar dibuan tu bagas joro jala di sibuk ditutung di luar ale Kristus dipasikop do sudi marhite dagingna marhite mudarna do dipelehon ibana di bagasan haleaon ido natahasagaton marhite hite ulaun nabadia alani ini do tada poton ma ibana di balian ni harbangan alapatanna tadi kon hasomalan Iuton proses, tinggalkan kebiasaanmu yang lama, tinggalkan, ikuti proses yang ada, ikuti. Bagaimanapun Tuhan membentuk maupun harus menderita, karena Tuhan menderita, dia tersiksa, terhina, maka ketika kita memilih sebagai orang Kristen, kita juga harus menjalani jalan salib itu bersama dengan Tuhan, apapun persoalannya, apapun konsekuensinya. Buasa ima guarna hahomion di debata misteri ilahi itu teh misteri ilahi teh hahomion hirana di rahasia ilahi ya teh hirana di sinetron di Indosiar teh itu teh guarna azab teh itu tok kamu dope daun teh itu rahasia ilahi misteri ilahi nasoboi di dodo manang ise mungkin tasukut do buasa Tuhan buasa namasa songonon buasa ikon huado pina songonon Tuhan tasukut doi ale ili rokod dipoda epistel tanakin hamulion ni jahube do makomihon hata alai raja sumilikit hata ulaut tamanulikit hatana ahado pangiduanmu Tuhan amanginang tongon viral don waing di media massa di piga-piga daerah anggo di Medan nondang do pese keras di kota besar pembakaran namasa dibuhai mei sian hamatian ni sada ojek online hamatian ni mati nasida songoni ido jadi dungi alani akan nama saya dilindas barakuda dua kalan nasingna ape tong do dua kalan nasingna dong muse mate do sian kepolisian tong jadi hirana hubereng di media sosiali ngagebe hirana sursar nama panatapan ni jol manuain kenapa karena pertama tujuannya baik amanginang. Gerakan masyarakat adalah untuk pemurnian kebijakan-kebijakan pemerintah. Itu baik.
kita harus dukung. Tapi kalau kemudian caranya sudah menjarah, berek kamu mah kan jadi menjarah dong. Dibuat ima barang-barang odah, dibuat isudi. Jadi tujuannya sudah molo ibarat nih ngamar lauk ngamar lauk. Itu dia. Tujuannya benar, gerakannya benar, tapi kemudian karena sudah marlauk, sudah semakin menjarah, itu juga tidak kita perkenankan Amang Inang kalau soal itu. Tapi lebih dari situ Amang Inang, satu yang pasti yang mau mengingatkan kita kakak Amang Inang adalah ini betul-betul bagaimana setiap orang mampu menguasai ucapannya, lisannya. Berek kita maka negeri pemimpin di pemerintahan ini, sik murah-murah tokinai didokon bla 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 bla. Tokinai minta maaf Ami, minta maaf. Didokok kata anak, minta maaf, joget-joget. Dokalan nasingna. Ido. Au sura pamanganon adong pulsana, marpulsa pamanganon. Kolan diisi 5.000 perak, HP saya 5 katai 1.000. Dihamu aman. Dihamu ala somar pulsa gabe lomo-lomo nama katai. Ido. Kenapa? Karena bukan lagi Kristus pamusatan mingoluna. Di pertanyaan hudok kodosongonon. Di botohamu do korupsi ni wamenaker Immanuel Ebenezer. Dan pola persoalan di sedia korupsi ni. Borak ne menuhu guarima jo berek kamu. Immanuel. Allah beserta kita. Ebenezer. Sampai hari ini Tuhan masih menolong kita. Rasa nuang diurupi jauh baduhita. Baik kok kamu do. 2 lapatan ni gowar ni sahalak. Nasobui papuason ngoluna ala boha. Bukan lagi Kristus pemimpin kehidupannya. Ngahagio nabi. Sudah menjadi kepuasannya. Maka manginang. Jika pemimpin dunia mengecewakan, jangan pernah berhenti berharap. Karena kita punya pemimpin yang kekal, yaitu Kristus. Maka jalani setiap proses kehidupan ini manginang. Sakit, sehat, manis, pahit. Tadalani ma. Kodalani. Ause jodoh mamak kesada analogi maggebar kung taringok tu mamuluson. Amanginang dihamu akan nahiya mga lopa. Nahiya mga lopa. Molo neng mga lopay kan gorek kamu. Mga lopay kagoreng ngay tuhorhamu na mangulu. Siapa aja kataburu ikagoreng na mangulu yang guna mateo si patadang sa binoto diba kanido. Ahado urutan na perjolo. Nah so terbegitu suara kutupudi jelas do? Jelas. Kalau mau masak ikan goreng yang hidup, apa yang pertama kali dilakukan Amang Inang? Sada hamu sada apa? Apalagi ang kakainin namin akan nusok mga lopa. Sada hamu sada. Ado na perjolo diula. Di pamate. Di pamate perjolo. Bohama neng pamateonmu dang ditakup hodope. Jolo ditakup itu dah. Kan mangodope. Jolo takuponmu do ya. Jolo takuponmu. Itu dah. Ido guarna ditakup. Dipilih debatado, ditakup debatado, hita hobbar tuasini rohana, lahu memulus pardalanan hobbar tulomoni rohana. Ido ditakup. Dipilih hobbar tulomona. Dari sekian banyak orang kita dipilih untuk hal itu. Dung ditakup Amang Inang. Ada peduahon. Asingdang dia lusiaw. Napo subulung. Apalagi yang perempuan ini. Apa yang kedua?
di PIS. Maloro kamu, luar biasa. Tadi do jojok mengalop di Jawon. Di PIS, marhiti hama matena di PIS mahita sianak kadusa. Di PIS asa mangulu mahita sohasurahan, madala di saluhut na pardalanan ni ngulut taon. Dung di takut. Di PIS. Amo saya? Na patuluhon. Dang sada amat. Iyo. Dibumbui. Iyo dah. Dibumbui. Bodo dibumbui. Memang olo do debe aidung di PIS ka jo dibumbui do dilejo sira. Asa unang adong ang na angur nasing do kalan nasing na. Ngulut tau pe dibumbui do manginang marhite may. Marhite-hite ka pengalamat ta. Akatantangan mingulu akasyado pat tagano pari buhado hita rapod do debatay mangalak kangulut ta sa luhutna dung dibumbui digoreng ikon ado pat ta dua kamanginang nahacit penderitaan bamohop dedah asa tabu dek ikon digoreng do persoalan na tinggal koring do manang naboha ale ikon bolusot ta do na haciti ido analogi na bolusot ta do na haciti rapod do tuhatta dung digoreng amanginang dung itahasagat tomma ido makana halak na dipilih debata di PIS marhite-hite mudarna dungi dibohalin maddalani ngoluna na say maoli ikon mamulus ragam ni akan namasa dungi jaloon nama haduan iman na di ayat nakin ayat ayat 10 pati aidang ngadong dihita di son hutan nahot ada di rohat tado narusugut ido makana si jaloon miaka halak say burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumadiho ido iko boluson mudo sudi nikmati na padalanan ning ulun lak manang boha iko nido na pedua hon sana perpudi dang mondok do peam kan dang bodo tokin naik kan kenapa manginang dang patudu ma panguluhononna dung olo hamu diuluhon patudu tunjukkan bahwa engkau mau dipimpin ido makana didokod do di epistel tanakin ido sirangon do tak sian perak jala haluar ula-ula na arga manopa perak iko jolo haluar do tak kotoran yang kemudian bisa membuat perak itu menjadi berkualitas. Botamu do tak kamangina? Tak itu kan. Molo mangulah hita sadari siam menugu sahat cu borongin setebi sangat muna odo do ngagudang biak katak dang binoto be molo somaridi be zol madaba dung mangula di luar ngapiga gudang tak nadang binoto be tak digobar hod dosongon hajahaton dosa kotoran na ikon di PIS iko bolong do tak-taki iko bolong ido molo adong do tak adong do tak di daging buna di PIS samu do di PIS do kan ale molo adong do di hamu acik miroha di PIS samu do hulakon sarinai tak manggombarhon kotoran dosa na mambain kita sega do tuhatta molo adong do tak di daging mula di PIS samu do molo adong acik miroha mula di PIS samu do serius samu itu dah ikon di PIS do sugi ido makana di dok halak na olo PISon holan halak aya onomi nakin pen episteli unang patongam dirim unang huddul di jolon di inganan ni halak na belega minna asaha ilo komalitesia ni serep maroham tada dirim ido idokon
Tadda dirim. Serep roham. Asa uruho di peyes do kalan nasingna. Rendah hatilah. Rendah hati. Ayaha pola si pagi jangon roha biya manginang na manguluon. Bisa gijangon ni roha. Salpu do sudi. Ido. Tinggal memilit mobil dia do si ena membuat kita tu jago. Ambulad do. Ambulan nape marasing do nuaing. Vivi do. Inopa do. Kan ido. Sarupa do. Atung mes ya gijangon ni roha. Sarupa ni si sedaheli pikate. Sedaheli dua ido. Ido makana heado adong dong ngayo pa buat tu hamuon. Adong do dong aku pedita mangalising yaw. Ido. Rocky, kau belum ada mobil. Kami udah ada mobil. Ngadong dope motormu. Anggo hami dong do motor nami. Tohodoi motor ni huria do pakai mobil di dinas. Kan itu. Udah ada rumah kami. Meskipun kredit rumahmu nggak ada. Toh tahe rumah dinas dope hu pakai. Nomor toluot don haci si patah. Kami udah punya istri. Kau belum, Nina. Ngiriam meneraku. Elu si masongonon. Neng godang pe mobil muna. Neng godang pe jabu muna. Lak godang pe inat tamuna niku. Saking ngacik niro aku dok kosongoni. Ale ingok mak. Molo mati anok kita sudi. Jabuku do nombel ganiku. Edang nai. Dang nai amang. Inang. Setabi dadang nai dia dah. Eka seda hali piga do namang situ angua udah ku boto. Ido. Kaya kadang mukis sarupa pada besudi. Besi mai mana? Duk kosong ni. Atong aha pola bila patanna si pikir si agi jangon ni roha. Alani sonari diedenakin pakai tikim sonari pikiri mabuhaho pasaharton dirim nauli na dinggan to di bata na perjolo. Didok komana ke di bakat trupukon. Pelehon ma. Pelian puji-pujian ima parbue ni bibir namar hatopoton gowarna parbue ni bibir amanginang di tengah-tengah suara gaduh politik yang kita dengar setiap hari amanginang mari hadirkan suara profetik. Apa itu? Bibir yang memuliakan Tuhan dan meneguhkan sesama. Teguhkan sesamamu, semangati dia. Ido unang songondongat na di baribaan asal dipadok dung salah sursar jabuna sonari ngai tutungi mardosai jangan asal bunyi unang asal dikopori ido molo marbada pe marbada nabedia mak ido marbada nabedia botamu do marbada nabedia marhusip-husip, gitu. Unang pola gogo-gogo merbeda. Biasa do merbeda misalnya ribut ama doina, biasa do ribut itu. Ale unang pola sahat tu alaman. Unang pola sahat tu luar. Digere pesongoni do, molo adong persoalan di punguanmu, unang sahat tu luar. Molo adong persoalan di lingkunganmu di sana, unang pola sahat tu luar. Ido on merbeda horo amat tak. Sendok goreng sahak tu halaman. Piring nggak sahak tu kamar. Jadi marhue do. Jadi jaga bibir. Dokaran denggan. Itu. Jaga bibir. Di punguan pesongoni do amanginang di punguan. Harus membangun nggak kita membangun. Ayo jok do hita pamangat tahun dang bui gabi membangun. Mengkompori do jago. Itu. Misalnya soal seragam, makan seragam. Aut-auhian manuhori. Ubaga dosia ini. Itu kan, dungi di kopori maisan. Kopori. Ale yakin dua anggo percita damai dengan songoni kan? Enang dia lusi, me biarau. Dengan songoni di cita damai kan? Dang ido. Ikon ido. Ayo lo do debe songoni. Pelegi pungakor kan ido. Dokalan nasing na ido salilingon mulu markor
di jolo doau alin waing gabi di pudi ninna ido olo songon songon na mekkel ham songon pengalaman kamang daw ana pengalaman dua musong ni daw kan daw ido daw kan nakki baga do kornay baga do ido nasubuy do martopak di huriat taon sunan nak nga martopak sudi ido ali memang ikuna dong do awdang pola membas teknik na mau ngahu dokot tu hamu na 2 minggu na salpo anggo marid markordang pola hattu suwoto ali mangendihon di bagasan toddi atarboy do huboto saya dan diajari guru nami na jolo ima ikon hanguluhonon do hatana jadi dak kolam mangedehon odo hatani jahoba kan ada itu dak kolas songoni ido ali ikon memang bukas mo dihanguluhon mak berangkatlah ngapain berangkat pargugui saluhut kan ninna do pargugui mahuriam ninna tai baru ma pakobasion kan ido di dokon ido jadi kalau teknik udah oke lah chemistry aja mang chemistry disatukan chemistry-nya ido ayo lo do debe sunguni debe chemistry tidak ada lo do sunguni ido esek lo zaman non mula dong chemistry dang pula lo jadi pangajari ay kan jo do pangajari songoni di kor senyum ninna sek tigang ayo sek tigang terus ido dah ido apalagi mulut terlebat maju kan nalilingan ene dijolok kon maju ninna tong do murhing ido adong nakis songoni ido chemistry dibangun amang dah sukses mas semangat marihamu ido mudah-mudahan dengan masa luhut na perjalanan ini jadi kita mau dipakai menjadi alat Tuhan amang ina alat Tuhan untuk kemudian mabuan sinodang mengalihon gugu tuh sudah halak ikonido jadi apa yang kita lakukan kita katakan menjadi berkat bagi sesama itu yang pertama yang kedua terakhir bahen manadenggan pelehon manadenggan tu di bata pelehon nadenggan tu di bata pelehon unang pelehon nasing-nasing unang merge tu mamelehot dirim hibul sepenuh hati berikan hatimu untuk Tuhan sepenuh hati jangan unang dilihat Tuhan tak sudi tuho tangan si mejojak pikiran si majujung dagingon alelak sotar pakai studion alaniaha alani hagiokmu dan Tuhan tadi pasangoponmu engkau tidak bisa lakukan yang baik makanya ada hubain songonon cerita analogi adong masalah salah ama dakkea manaruhon geleng na tu sikola ulaun na holan tulapo pahabi sok kepeng karijo sok karijo marminggu pedakya di sadatiki dapok matiting di gereja di doko masongonon dihamu amanginang alaneng mengurupi korban bencana hita akan naso terpakai di jabu nabi dibuat matu gereja dah ninna asa di pasahat tunda bencanaon ninna godang mana mabuan baju bekas dibuan adong nama buan sepeda bekas asa dijual muse adong nama mau salawat ale adong masa ada inata la amatai dibuan gitu amatai dibuat tujulu ditaruhan Roma pet ditai ainang bosa dibuat kamu amat tamu na tujulu on tu altaron ale di dokko namang naso terpakai di jabu odo naso terpakai ninna naso terpakai lapatanna dan diulau-ulaunna di pelehon ala sotar pakai daun analogi dia manginang jadi berikan sama Tuhan yang betul-betul seluruh hidupmu bisa terpakai dengan baik amanginang pakai dirimu menjadi berkat bagi sesama orang pakai dirimu menjadi alat Tuhan mau dipimpin olo diuluhon ibana asabui gabi pasu-pasu tu sadok pertibion ido ulauta sigalupari ido makana hiado adong cerita songonon boto hamu do hama namenigay suaswanan di hauma hama ido kan ay guard mulo di hatabata godang do guarna
Bituasa, Sirara, Atingano, kan gitu tuh guarni hamaun. Ragam dotong sudi. Jadi sedetik ya dong ma loba guarna kelompe capir nejolo di prakarsai si Harmoko doon. Mulai dingot tamu do menteri penerangan nejolo Harmoko guarna. Jadi sudi dua kapetani di sadok provinsi di Indonesia diundang lahu merlomba. Terpilih madong sede petani sian parlilik di sada huta parlitan maju tarokon di bagasanan. Suku nga sudi disukun, sudi marpungu di 30 provinsi. Adong mas ada suku-sukun penentuan kemenangan, penentuan. Disukun mas ngonon. Sebutkan 3 hama, 3 hama yang merusak tumbuhan padi. Semua jawabnya sama, sampailah pada orang Batak ini, perwakilan Sumatera Utara, Sian Hutaon. Hama, edang dibuat laki bahasa Indonesia. Hata Batak do, Atingano, Sirara, itu tong sudi bitua, sudi matong sunguni. Hata Batak do, hama. Ujungnya pendek cerita habis mati kion. Habis tiki silakan jawab. Ujungnya Roma dengan nas dan mengelusi, iya kayu mau jawab Pak. Hama na perjolo ninna hamalason ninna. Nepe duahon hamagoan ninna. Nepe tuluhon hamatean. Beh, tarsonggok majuri. Beh, adong do HP guar hama na baru. Beh, gabe monang maperwakilan ni Sumatera Utara. Abangin ang olo do songoni ngulut taon. Bolo gabe malas so, gabe jol manamago namaho. Laos satu ujung ni hamatianmu dang marlapatan ngulum. Aleneng ma hama jangan seperti hama yang merusak tanaman dan merusak iman. Marilah di bagasan ngulu na setok tong ringgas hari gason hanguluan haburjuan ma para luata di bagasan perdalanan di ngulut tahun. Siak-siak maha musaluna. Tuhata mangaramuti. Gabe toktong burju mangulak kaulaun di tonga-tonga ni huriaun ingok ma nasa naung ta perjuak kon salilingon di perdalanan ni huriaun. Yang kita lakukan di tengah-tengah gereja ini bukan untuk Amang dan Inang, bukan untuk kami para pendeta di Belfro, bukan. Itu semua untuk Tuhan. Dan Tuhan menyediakan di para dituhatta tuhita saluhutna gogo lau patu pahoni. Ido ubahen seolo maho diuluhon debata gabi perhitian. Hujungi macam tahun. Tedehon majo buku ede 710. Tolong Pak Beri, Pak Ocha. 710 ayat sede do ayat tul.
gogo atau ina. Say olo mahami Tuhan mabuan sinodang tunahulumi. Mangalehon gugu tuak kanagal tugak nagali tuak kanamehiwi. Alanok ku jalohami do basa-basa nang pinasaha mo tuhami. Terlumobi dina olo hami di uluhok ko marhite-hite akasikat mo. Di tonga-tonga ni huriam, di tonga-tonga ni keluarga, nang kahumaliang nami. Tutu gudang doa kahagalion nami terlumobi songon akka uluan na manguluhon huria sektor manguluhon keluarga nami manguluhon akka yanakon nami manguluhon saluhut nak kaparkarejon nami be aliajari mahami Tuhan sadok nasa na ulahami nasa na hupatupahami terlumobi pilihan nami sian pamangan nami nangakap pambenan nami nadinggan alani guarmuma nasuan nagari pamusatan di bagasan ngulu nami ala mu bepe portibion mu bepe jolma mu bepe akapartikian ale hulan sada donahot sian natuari saderion rodi sadiling-diling na ima anakmu Jesus Kristus Tuhan nami na majalo haleaoni lahu mohumokop hami saluhutna. Pasu-pasu akka ruas mi Tuhan doa ka perhaledom na dong dihakadi pecit pada mion. Doa ka simpatisan na se persidohot marminggu di huriamon. Di saluhut na di las ni roha do arsak ni homa totong na mga ramo tiak kaamanami na namion. Terbahen na sida marlas ni roha mga lugahon padalan ningon na sida siganot pari. Dia katangiang sita-sita pangiduan niak kaamanami na namion. Homa na patulutsoni hobar tulomo ni roham. Dia karuasmu. Natongon di bagasan persahito Tuhan na piak di puduman na di jabu di rumah sakit nang mungkin gali pamatang na Tuhan rap dohot hami di ingananon tuhoma hupa gogopok kami saluhu na asaho na mangalihog gogo mangalihon hahi pason tu pamatang niaka na masahit Tuhan Jehovah di bata amanami dia kaya nakon na pinopar namin na di bagasan persikolaan perkuliahan perkerijuan sioloya jarmana sida jala biar midaho dia kana mangalului si rokap mito dia akaruas mi Tuhan akaparhaladomi nang kasaluhu na pilito nga tongani keluarga ni parhaladomi tuh no matoktong na mga ramoti nang mangalului perkarijuan nang managam pasu-pasu parianakon tong-tongan ni keluarga nasida tuho mahupagukupok kami ngulu nasida Tuhan asa to setoktong makirim tuasi ni roham Tuhan Jehovah debata amanami hubuak kami saluhut nak program tonga-tonga ni huriam dina burhat mangibati huriam akabi pinazare do paduan suara Esther dan niuluhon ni amanam yang padita resort do inang bibel fro pasu-pasu ulaun na sida di satuhan dengan saluhut na jala mula di bagasan hai pasun dia karuas di ruas mu Tuhan nak jalohami gabi ruas nagok pasu-pasu ma Tuhan ngulun na sida lam burjuna marhuriaon lam marsihohot tu guarmu bisakap ni huria marhite-hite sektor opat dan yang patupar kebaktian padang dohot dewan marturia di minggu nengro asiroham tiur dengan mamardalan saluhutna disakap konser mini pujian dot angklung sikola minggu laho mangalului dan anarikot pengadaan mobilir alat pendukung pakobesioni sikola minggu hurajumi hami Tuhan sipata loja do hami lahom patupahon saluhutna
Si pata si adong nasolok di bagasa rohanami ala si merudut. Ale mangasahon guarmu Tuhan nabasa. Terpatu pahami dui marsi rupan mamor sana kana dok-doki marsadani roha. Lau mangyahir kana dumenggan di tengah-tengah yung tarlu mubi disakap konser mini do pujian di sekolah minggu. Pasu-pasu maaf sakap ulaun pangujak konon do paborhaton nina posom Tuhan. Asiroham saluhutna. Dia kan marulang tahun ima pardongan saripeon dohot dohot hatu tubuh. Pasu-pasu nesida saluhutna Tuhan. Lama toras dia kahapor seaon do dia kepabedan nesida. Secara khusus buat kami pangaradion ni aka amay tonga-tonga ni huriam. Nganeng persidohot di festival Korama gabungan sa distrik Medan Aceh. Pasu-pasu parar mangulu ni akama namion di halujaun nesida di persitutu ni ngulu nesida Tuhan mandohoti ulaonon anggiat saluhut na aka ede pamujion nesida gabi pilihan na hutus Tuhan tu adopanmu asanasa na ni ulan nesida siak kodo di jalon nesida jalan na laho tuhoro pasahaton nesida pasu-pasu saluhut na Tuhan aka pangajari pe aka amanami saluhut na pena persidohot nangakasi patu paon taringot tu ulaw ni mauliate matuhan na basa hubuak kami secara khusus di bagasat tangiang kondisi negara nami Indonesia nuaing di kondisi ni aka konflik na masa di piga-piga ingaran Tuhan ala ni hagaleon halebaun ni aka uluan nami di tirket pamareta Tuhan na basa songon hoda mendaw ni aka namarsahiti hodo na maddaw ni negara namion. Hodo marhuaso maho Tuhan laho pademakon sa luhut na. Unang martaba akka korban jiwa lan yakan namasaon. Buhay di bagasad dami hami laho memperjuakon sa luhut na kaaspirasi. Nang taubawon mo pakulingan mo rohan yakka uluan. Pejamat di tonga-tonga ni terkek namin na digijang. Asa masyarakat rakyat nama negeri prioritas ning udun nasida sikap mudun nasida lau mangrang-rangnya kana rikot di tengah-tengah ni Indonesia on mauliate matuhan na basa bisa luhut na kapanggulmiton holsoni roha ni akaruas mi do akaparhaladomi Tuhan naibuni napatar asirohan pergugui sa luhut na Tuhan jalasi sama sa luhut na pangalosyon nami asa tamahami gabi haboran ni pasu-pasum mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami amin maret de mahita laus tapasaha mapiliata
lehon ayat tolu cocong ayat satu. Kon mapiliata ali di batama nami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhu silihon-lihon na dinggan doho na sauli basa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasupasum may jaramoti asa huparhasya kay pilihanon pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti toddim asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliya manami na di banua gijang say pinarbedia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidungan namar dosa tuhami. Unak kami togi hontu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodin.